Herkese merhabalar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Sizlere bugün Barbie bebek, mutfak önlüğü ve aşçı şapkası yapımını anlatacağım. Yeni tasarladım. Beğeneceğinizi umuyorum. Önlüğümüz bu şekilde. 2 tane bağcık yapıyoruz. Ve şapkamız bu şekilde. Yapımında kullandığım ipim Alize Diva. 350 metre uzunluğunda, 100 gram ağırlığında. Kullandığım tığım ise 2 numara 1.75 milim. Unutmadan yayınıma başlamadan önce sizlerden küçük bir ricam olacak. Kanalıma abone olup desteklerseniz çok mutlu olurum. Beğeni butonuna dokunmayı unutmayın lütfen. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, örgüme başlıyorum. Öncelikle mutfak önlüğünü yapıyoruz. Bel bölgesinden başlıyoruz. İpimi düğümlüyorum. 16 tane zincir çekiyoruz. Zincirlerimize sıkı yapmayalım. Bir tık bol olsun. On 16 tane zincirimi çektim. Tığıma ipimi aldım. Bakın. İlk zincir kanadı değil, sıradaki zincirimizin tek kanadından ilmeğimi alıyorum. Tığımdaki 3 ilmeğimi tek seferde boşalttım. Tekli trabzan yaptım. İpimi aldım. Sıradaki zincirimin tek kanadı bakın. Buradan ilmeğimi alıyorum. Tığımdaki 3 ilmeğimi tek seferde boşalttım. Bu şekilde zincirimizin sonuna kadar ilerleyelim. Zincirimin sonuna kadar birer tane tekli trabzan ördüm. 14 tane tekli trabzan ördüm. Birinci sıramı tamamladım. 2 zincir çekiyorum, dönüyorum. İkinci sıramızda ikili trabzan örüyoruz. İlk olarak çift örüyorum. Çift ikili trabzan. Sıramızın sonuna kadar tek tek örüyoruz. İkili trabzan örüyoruz. Son bir tane kalana kadar. Sıramın sonuna geldim. Son bir tane trabzan tepe boşluğu kaldı. Son trabzanımızın tepe boşluğuna çift örüyorum. Sıramızın başında ve sonunda artırma yaptık. 2 zincir çekiyorum. Dönüyorum. İkinci sıramıza 2 tane artırma yaptık. Sıramızın sonunda 16 tane ikili trabzanımız oldu. Üçüncü sıramızı örüyoruz. Sabit örüyoruz. Artırma yapmadan örüyoruz. Üçüncü sıramın sonuna geldim. Sabit ördüm. Artırma yapmadım. 2 zincir çekiyorum. Dönüyorum. Dördüncü sıramıza geçiyoruz. Başlangıç olarak çift ikili trabzan örüyorum. Sıramızda yine ikili trabzan örüyoruz. Çift ördüm. Aynı noktaya 2 tane ikili trabzan. Yine tek tek örüyoruz. Sıramızın sonunda yine çift örüyoruz. Artırma yapıyoruz. Dördüncü sıramın sonuna geldim. Çift örüyorum. Sıramızın başında ve sonunda birer tane artırma yaptık. Sıra sonunda 18 tane ikili trabzanımız oldu. 2 zincir çekiyorum. 5. sırama geçiyorum. 5. sıramızda artırma yapmıyoruz. Sabit örüyoruz. Beşinci sıramın sonuna geldim. 5. sıramızda artırma yapmadık. 2 zincir çekiyorum. Dönüyorum. 6. sıramıza geçiyoruz. 6. sıramızda başlangıç olarak yine çift ikili trabzan örüyorum. Aynı noktaya 2 tane ördüm. Bakın bu şekilde.
Yine tek tek örüyoruz. Sıramızın sonunda çift örüyoruz. Altıncı sıramın sonuna geldim. Son olarak yine çift örüyorum. Sıramızdaki trabzan sayısı 20 tane oldu. 2 zincir çekiyorum. 7. sırama geçiyorum. 7, 8 ve 9. sıramızı sabit örüyoruz. 3 sıra sabit örelim. 7, 8 ve 9. sıramızda sabit ördüm. İkili trabzan ördüm. Artırma yapmadım. 2 zincir çekiyorum. Dönüyorum. 10. sıramızı örüyoruz. Yine ikili trabzan örüyoruz. Başlangıç olarak çift örüyorum. Artırma yapıyorum. İlk trabzanımın tepe boşluğuna çift ördüm. Yine tek tek örüyoruz ve son olarak çift örüyoruz. 10. sıramın sonuna geldim. Son olarak çift örüyorum. İki tane artırma yaptım. Sıra sonunda 20 tane ikili trabzanımız oldu. 2 zincir çekiyorum. 11. sırama geçiyorum. 11. sıramızda tekli trabzan örüyoruz. İpimi alıyorum. İlk trabzanımın tepe boşluğundan ilmeğimi aldım. 3 ilmeğimi tek seferde boşaltıyorum. Sıradaki trabzan tepe boşluğuna yine aynı şekilde tekli trabzan örüyoruz. Sabit örüyoruz. Evet arkadaşlar, 11. sıramın sonuna geldim. Artırma yapmadım. Tekli trabzan ördüm. Kenar öreceğiz. Bakın buradan bel bölgesine kadar ilerleyeceğiz. Sık iğne öreceğiz. Bir zincir çekiyorum. Son ördüğüm tekli trabzanımızın ara boşluğu, bakın. Buradan ilmeğimi alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Örgümüzün birleştiği noktaya bir sık iğne. Kenardaki trabzanımı içine alıp örüyorum. Sık iğne, örgümüzün sıra birleşmesi olduğu nokta. Buraya bir sık iğne. Yine trabzanımı içine alıyorum. Birleşme noktası. Bu şekilde bel bölgesine kadar ilerliyoruz. Sık iğne örüyoruz. Evet, bel bölgesinin bulunduğu noktaya kadar sık iğnelerimi ördüm. 35 tane zincir çekelim. Zincirlerimizi bir tık büyük yapalım. Sıkı örmeyelim. ...35 tane zincirimi çektim. Tığıma ipimi almıyorum. Bakın arkadaşlar. Zincirimin kanadından ilmeğimi alıyorum. Tığımdaki ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Sıradaki zincirimin tek kanadı. İlmeğimi aldım. Tığımdaki ilmeğimin içerisinden geçirdim. Bu şekilde kaydırma yapıyoruz. Zincirimizin sonuna kadar tek tek örelim. Önlüğümüzün bağcının bir tanesini yaptım. Bakın. Hemen buradaki noktaya kaydırma tekniğiyle birleştirdim. 3 tane sık iğne örüyorum. Bel bölgesindeyiz. Bir zincir çekiyorum. 8 tane tekli trabzan örüyorum.
8 tane tekli trabzan ördüm. Bakın 3 tane kalacak arkadaşlar. Bakın burada. Diğer yönü buraya 3 tane sık iğne ördük. Daha sonra 3 tane sık iğne buraya öreceğiz. 2 tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Önlüğümüzün üst bölümünü yapıyoruz. Birinci sıramı ördüm, ikinci sıramı örüyorum. Tek tek tekli trabzan örüyorum. 8 tane örüyorum. Tekli trabzanımın bitişine geldim. Bakın 2 zincir çekiyorum. 3. sırama geçiyorum. 3, 4, 5 ve 6. sıramızda sabit tekli trabzan örüyoruz. Altı sıra tekli trabzan ördüm. Yine bağcık yapıyoruz. 32 tane zincir çekiyoruz. Boyun bölgesinde bağlamak için ip yapıyoruz. Zincirlerimizi sıkı çekmeyelim. Bir tık bol olsun. ...32 tane zincirimi çektim. Kaydırma yapıyoruz. İlk zincir kanadına ilmeğimi alıyorum. Tığımdaki ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Sıradaki zincir kanadını ilmeğimi aldım. Tığımdaki ilmeğimin içerisinden geçirdim. Bu şekilde zincirimizin sonuna kadar ilerleyelim. Zincirimin üzerine kaydırmalarımı yaptım. Bakın boyun bağcını yaptık arkadaşlar. Tığıma ipimi aldım. Yine tekli trabzanlarımızın üzerine tekli trabzan örüyoruz. Son bir tanesini örmüyoruz. 7 tane örüyorum. Yedi tane tekli trabzan ördüm. 32 tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde yaptığımız gibi kaydırma yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci boyun bağcımızda yaptık. Bakın son kalan trabzanımın tepe boşluğuna zincirimi sık iğne olarak birleştiriyorum. Buradan arka taraftan gizli kaydırma yapıyoruz. Bu şekilde arka yönden kaydırıyoruz. Evet, son kaydırmamı da yaptım. Bu tarafta olmadığı için bu taraftan gizli yaptım arkadaşlar. Bakın 3 tane sık iğnemizin tepe boşluğu. Buraya 3 tane sık iğne yapıyorum. Üç tane sık iğne yapıyoruz. Evet, 3 tane sık iğne yaptım. Bu tarafta yaptığımız gibi yine bağcık yapıyoruz. 35 tane zincir çekiyoruz. Üzerine kaydırma yapıyoruz. Zincirlerimizi bir tık büyük yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bel bağcının diğerinde yaptım. Kenar tığlaması yapacağız. Son yaptığımız sık iğnemizin içerisinden bakın batıyorum. İlmeğimi aldım, sık iğne. Yine kenar tığlaması yapıyoruz.
sık iğne yapıyoruz. Buradaki noktaya kadar tek tek sık iğnelerimizi örelim. Sıramın sonuna geldim. Son olarak tekli trabzanımın kenarına bir tane sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Önlüğümüzü yaptık arkadaşlar. İpimi gizleyeceğim ve şapkamızın yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, Barbie bebeğimizin mutfak önlüğünü yaptık. Gördüğünüz gibi çok cici oldu. Bebeğimize de çok yakıştı. Aşçı şapkasını öreceğiz. Zincir çekiyoruz. İpimi düğümledim. 30 tane zincir çekelim. Zincirlerimizi sıkı yapmayalım. Bir tık bol olsun. Otuz tane zincirimi çektim. Bebeğinizin başına ölçün. Bakın birebir. Zincirimizi düz tutalım. İlk ördüğüm zincirimin kanadından batıyorum. İlmeğimi içerisinden geçirdim. Bir tane zincir çektim. Hemen dibindeki ilk zincir kanadına bir tane sık iğne yapıyorum. Sıradaki zincir kanadına bir tane sık iğne. Bu şekilde zincirimizin sonuna kadar her bir zincir kanadına sık iğne örüyoruz. Zincirimin sonuna geldim. Birinci sıramı tamamladım. İlk zincir kanadından ilmeğimi alıyorum. Kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bir zincir çekiyorum. İkinci sırama geçiyorum. İkinci sıramızda yine sık iğne örüyoruz. Her bir sık iğnemizin tepe boşluğuna birer tane örüyoruz. İkinci sıramdayım. 3 ve 4. sıramızda yine aynı şekilde sık iğne örüyoruz, sabit örüyoruz. Toplam 4 sıra örüyoruz. Dördüncü sıramın sonuna geldim. 4 sıra sabit sık iğne ördüm. İlk ördüğüm sık iğnemin tepe boşluğundan ilmeğimi aldım, kaydırma tekniği yaptım. 5. sıramıza geçiyoruz. 2 zincir çekiyorum. 5. sıramızda ikili trabzan yapacağız. Artırma yapacağız. 2 tane tek tek ikili trabzan örüyorum. 2 tek ördüm, çift örüyorum. Artırma yaptım. 2 tek örüyorum. Çift örüyorum. Sıramızda bu şekilde 2 tek bir çift olarak ikili trabzanlarımızı örelim. Beşinci sıramın sonuna geldim. Sıramda 9 defa artırma yaptım. Örgümü kaydırma tekniğine birleştiriyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Sıramızda yine ikili trabzan örüyoruz. 6, 7 ve 8. sıramızda sabit ikili trabzan örüyoruz. Artırma yapmıyoruz. Evet arkadaşlar,
6, 7 ve 8. sıramızda sabit ikili trabzan ördüm. Artırma yapmadım. 3 sıra sabit ördüm. Örgümü birleştiriyorum. 9. sıramıza geçiyoruz. 9. sıramızda tekli trabzan örüyoruz. 2 tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi aldım. Bakın arkadaşlar. Arka loplardan örüyoruz. Normal batmıyoruz. Arka loplardan bakın ilmeğimi aldım. Tığımdaki 3 ilmeğimi tek seferde boşalttım. Tığıma ipimi aldım. Sıradaki ilmeğimizin ön tarafından değil, sadece örgümüzün tek kanadından örüyoruz. Tekli trabzan. Sıradakine geçiyorum. Tekli trabzan. Sabit örüyoruz. Sıramızda bu şekilde ilerliyor. Dokuzuncu sıramın sonuna geldim. Arka loplardan ördüm. Örgümü birleştiriyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Sıramızda tekli trabzan öreceğiz. 10. sıramızı örüyoruz. 2 tane tekli trabzan örüyorum. 1 2 2 tane tek ördüm. Eksiltme yapıyoruz. Normal örüyoruz. Tığıma ipimi aldım. Sıradaki trabzanımın tepe başına ilmeğimi aldım. Tığımda bekletiyorum. Tekrar sıradaki trabzanımın tepe başından ilmeğimi aldım. Tığımda 4 ilmeğim var. 4 ilmeğimi tek seferde boşaltıyorum. 2 tane tekli trabzan örüyorum. Yine eksiltme yapıyorum. Tığıma ipimi aldım. 2 tane ayrı ayrı ilmek alıyorum. Bakın. Tığımdaki 4 ilmeğimi tek seferde boşaltıyorum. 2 tane tek örüyoruz. Tekli trabzan örüyorum. Eksiltme yapıyorum. Sıramızda bu şekilde ilerleyelim. Onuncu sıramın sonuna geldim. Sıramızda 2 tek bir eksiltme yaptık. Örgümü birleştiriyorum. 2 zincir çekiyorum. 11. sıramıza geçiyoruz. 11. sıramızda yine 2 tane tek örüyoruz. Tekli trabzan örüyoruz. Bir eksiltme yapıyoruz. 2 tane tekli trabzan ördüm. Eksiltme yapıyorum. Bakın. Birinci sıramın sonuna geldim. 2 tek bir eksiltme yaptım. 2 zincir çekiyorum. 12. sırama geçiyorum. 12. sıramızda yine tekli trabzan örüyoruz. Bir tane tek örüyorum. Bir eksiltme yapıyoruz. Bir tek örüyorum. Bir eksiltme yapıyorum. On ikinci sıramı tamamladım. Bir tek bir eksiltme yaptım. Örgümü birleştiriyorum. 2 zincir çekiyorum. Sürekli olarak 13. sıramızda eksiltme yapıyoruz. Tekli trabzan örüyoruz. Tüm ilmeklerimizin üzerinden çift alıyoruz. Bakın, eksiltmemi yaptım. Bir ilmeğimden alıyorum. Eksiltme yapıyorum. Şapkamızın üzeri toprağında arkadaşlar, bakın. Kapandı. Tığıma ipimi almadan buradan ilmeğimi aldım.
Bir tane daha aldım. Topladım. Ve buradan bu şekilde 2 ilmek alıyorum. Bakın. Tığımdaki ilmeğin içerisinden geçirdim. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şapkamın üzeri kapandı. Bakın arkadaşlar. Buradaki ilmeğimi, ipimi arka tarafa çekiyorum. Herhangi bir noktaya düğümlüyorum. Bir tane daha düğüm yapıyorum. Şapkamız bu şekilde arkadaşlar. Elimizi bu şekilde düzgünleştirelim. Bebeğimize giydirelim. Evet arkadaşlar, Barbie bebeğimin mutfak önlüğü ve aşçı şapka yapımını tüm ayrıntılarıyla sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Beğendiyseniz beğeni butonuna dokunup küçük bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Yorum yazmak istemiyorsanız bir emoji, bir çiçek bırakırsanız çok mutlu olurum. Abone olmayı unutmayın lütfen. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.